Kana roboti rugo ichania kurwa ase kenyoro kiaria bigutu egotoka ase ward ya Masimba ebunge nyari bari Masaba se county ya Kisii ase amate mukuru ase chinsemecho erebirero kubwatekana n'umwana bwenke yo kunyara kobaka gosiria obogima bwaye ase chinjira chobo tutukano mwana uyo kagere koba morokia bwe skuru ya St Charles Ruwanga Ichuni onyatuka bakagotoka gasirete obogima bwaye ase nyomba yo buraro ase omochokeroka niko bono eamate yanyara kobake gwesokya na guruko boria gocha sobu ebyombe bibiri bitende tobotuki koeneke bunangwango ibire emirobiro yo gochikomanya niki kerete omorokyo yo kunyara kobaka gosiria obogima bwaye Murikito Gabriel Nyakundi na roboti rwa senchero yo boikirano eri niriogiria magombori gukwarigania asenka yomorokia we secondary ya St Charles Ruwanga Ichuni uyu mubiri oye utogekanete ase nyumba ya yuburaro gakwete ase chinchira cy'ubutukanu mubiri otoke nyumba Ichuni nyumba utamanyekaneti nkaimoka no mwana my brother Eric Simeon Odeli tukagenda bako Ichuni katweka Ichuni tukanyora basigari barusi yo mubiri oyo banyure moche twanyore kama ngana yo gukukwaye kazinje yo shanga sana bamura bakora kwanda kwa ndingi kya muri tukanyora iri moche sindikate bato bete nyomba yabona ratusinite kurengana na ise uyu nyara kwerera na gotebo buna nigo umwana we aigetiri tukora Jumapili asenkeyo asi amusabete gishiringi 1500 chikorwaligwa sandi mwana uyo nagacha feria demoni ngamaji jibusana ganze nganya nyari ya gukira bwata goza aganta gasimi agatono kamuri agatono wajwe singana gaza ngaze kuri musa hanze ngaje hangene kama 5000 kandi akaenda nanjenga ndichi ngo ajumufura siri Simeoni Monday morning akambora atiga ngatema tajindi kirasi mali tanzara yufura siri yakabere nganyo ilipodi gojango mwana josire bono gonsinyire kumanya ngiangi ngideto mwana yone nigo bamenta na goteba buna nigo morokia oyo arokanete ritukori omweri ritukori Jumapili asiri tukoregoro atogekanete ase nyumba ya yuburaro gakwete egere tujituburie tutakomanya mono ng'achu mwana ya asirete ko tweko baltero mbamanyeti sababu mwana ya olekanete skuru Jumapili mogoroba kyariye cy'umupira karwa kagenda kuroba gatemba bwati mugana oyo ndi bwensi asibagania konyoro bokonyi kurwanso ndi bwensi uranyare kubakonya erinde kurusi mwancho wa senkendu na ise una arwarete ukoboko gai na rotegemete igo mwale gwanda gaki morore motokonya erindu mwana ya ni gubuya cyano kunene kyagera nonyo kurukuo mwalimu konyora tarariko nikibarua tato mwabo gaiga tabugati no ekende agwato koboko komo tabugati no ene shiringi to era tokonya iga una toriga tori dwenyari tindo bugati kende in short agitwari gusabanga kingo reporter geteseni wanjiti kiandage komike getembe kurwa ase kenyoro kiaria bogutu ekigotoka ase ward ya Masimba ebunge nyari bari Masabe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel.